Ji̱n. Mi ciɛ ŋa̱c ɛ ɣöö to̱n ni cia dee diɛn ɛ wut. Kä wut ɛmɔ cia dak. Kiɛ tëëk nyin wut kä kɛn ti ci lo̱k la ti jiäk ti ci rɔɔk kɛn lut ti lo̱kä. Ti guic ɛ ɣöö to̱n ni cia bi te kɛɛl ti cia bi last long yɛn jɛ. Let him go. Päl gat nath wä. Cu kɔr lɔl ɔ moc kɛ cɛytani. Ɛ ɣöö nɛnɛ bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bi kul wä suffer kɔrɛ nɛy ti kɔn ti kul det kɛ jɛ ram ɔ. Kä ŋa̱c kɛ jɛ to̱n nɛnɛ problem de jälɛ kɛ jɛ. What's wrong with you? What's your problem? Ti kɛɛl kɛ wut mi dɔ̱diɛn. Mi la cɔwdu mi ti yɛn duel yɛn jɛ kɛɛl. Kä yieri gat nath wut mi cia dak ni wal. Bi rɔ moc kɛ go̱o̱k ku bi wä tueth. Yut yuk piny kɔn nɛnɛ wut ɛmɔ ni a jiäk a thil ciek mi jiäk rɛy tɛkädɛ kɛ lɔcdu ŋot ɛ ɣööŋä kɛ jɛ. Kɛ ŋot ɛ kɛ mi go̱o̱r yɛ. But ci raan dee te cɔw diɔ̱k kä ci dee te cɔw ŋuan duel kɛ. Ka at the same time. Wun diaal cikɛ diaal cɔw ku. Ciek bɛ rɔɔdɛ moc kɛ cɔw kɛl bɛ tekɛ jɛ. Kɔn mɛ jiäk kɛ lɔcdu kiɛ mɛ di̱t kɛ lɔcdu ɣɔni. Ɛ ɣöö bi gat nath bi wä tueth, bi wä tueth, bi rɔw moc kɛ göök, bi yio̱w bi kɛ wä yuɔr piny ba wä tueth. I̱ lɔcdɛ käm ni ɛŋä göör ɛ ɣöö ba cɔwdɛ ŋän kärɔadä. Kä kɛ nyi riɛrɛ ti bany kɛ ji̱ piny kɛ kä. Ca ji̱ bany piny kɛ märɔdiɛn. Cɛn a gör ɛ ɣöö nɛnɛ ba wä kɛ ciek mɔ ti riɛt. Gör ni ɣöö jɛn ba cɔwdä kärɔadä a ba yi̱ŋ thiec ɛ gök gör ni ŋu. Bi wä gör ni ɣöö ba cɔwdä jɛn kärɔadä. Cɛn a gör ɛ tëë jam mɔ dɔ̱diɛn mi bi nɛy nyuak. Why do you have to do that? Why do you have to be evil? Ŋi̱ny ni to̱n nɛ lamɛ lɛ take it as a loan because it will come back to you one time later on. Bɛ luny kä ji̱. Kä ŋi̱ny ni mi wee wä luny kä ji̱ ko cɛytan mi cɛ luny kä raan la jiäk raan bɛcdɛ ram a lät cɛytan la jiäk bɛcdɛ bɛcdɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Cɛ bia ram ɔ bi bɛcdɛ jiäk ɔ dee ko ŋa nath ci tueth. Ŋa nath ci tueth. Bi cie man wä pal kɛ jɛ bi ciek ɛ te kɛɛl ɔ ni bɛ work hard ɔ ni nɛ bɛ pal kɛ kui̱ ram ɔ. Ko bi cɛytan bɛ jiɛn kɔr dhul ɛmɔni but cɛytan bɛ luny kä ji̱. Kä cɔw kumɛ tekɛ kɛɛl kɛ män ti kɔ̱kiɛn ni kä ca ben a nöŋ kɛ ji̱n ciaŋ ɣöö nɛnɛ i̱ cɔw ku tekɛ kɛɛl kɛ män ti kɔ̱kiɛn. Bi raan kua te yɔ̱k yɔ̱k guamɛ cɔwdä mɛ dan thilɛ män ti kɔ̱kiɛn ti gör a gör ni ŋäŋän kärɔadä. Kä ji̱n in kac piny tɛth piny kɛ göök wi̱i̱ tueeth. Wi̱i̱ gat nath wi̱c ɛ tueeth. I̱ lɔcdɛ a riet kɛ ŋä luk ni jɛ kac raar luk ni jɛ wä te ciek mundä diɛn. Bi wä te coc coc inɛn wi̱i̱ na thiec. I̱ ŋueni kɛnɛ ŋueni kɛnɛ nyɛ ŋueni i̱ ŋu mi te kamdiɛn ɛŋu mi naŋ ji̱ thi̱n? What is your business about it? What is your problem? Ɛŋu naŋ ji̱ thi̱n, ɛŋu ci päl ɔni, ɛŋu cɛ tekɛ ta̱a̱dɛ ɔni? Ci na rɛ ŋi̱i̱c kɛ cɛytan inɛ ma gaat nyin tiɛɛdɛ dap kɛ pan. Te na nɛn kɔr cɛytan. Ɛ yɛn i̱ ŋum bɛ lel yɛ cɛytan bɛ yɛ moc kɛ cieŋ la wä loc ni ɛn kä yɛ waŋ ran bɛ mut bɛ ciöt ran bɛ töl. Ɛ gua̱a̱r dap i̱ du bɛ gäk bɛ ci bi lɛ tɛk gaat ci bi lɛ dap. Ko̱ ŋa nath ɛ tueth mɔ dap yɛ kɛ dap yɛ dap i̱ gaat ku. Cɛ bä raar kɛ gua̱a̱m dɔ̱diɛn. Yɛ riɛr kɔn yar nɛ kɛ kui̱ ŋuanä dɛ kɛɛl. Raan nɛ ŋä TikTok kä social media läthɛ di luaak Kuɔth di ŋäcni ɣöö raan Kuɔth wen jɛ kac piny ciit. Cɛ wä kä cɛytan wëë tueth. Ala puɔ̱nydu ji̱ la tueth ɔni ko̱o̱m mi ti gɔw te leti kä wut ci wut ji̱ dee ba̱ny piny kɛ kɛ. Dee tekɛ mi lo̱k ni jɛ kä wut bi ji̱ kä wër tëë mi cä lo̱k kä ji̱ ca dee ba̱ny ni ji̱ piny. But we know that la ba̱ny kɛ ni ji̱ piny. Duŋni a bɛk. Cäŋ biɛ ŋa̱c gɔaa nɛnɛ ca find out inɛ mɛ lɛl ji̱n gɔaa. Bi wiee thi̱n. Lat ji̱ thɔk. Lueek rɔ yɛn ji̱ tueŋ. Te la na tueŋ. Cɛytan thilɛ gua̱a̱th la thok. Kuɛn te biɛ la̱t te bat bi thuk la thuk ɛ te kɛ gua̱a̱m duŋ tit. Ca ci thilɛ ca ti thi̱n. Okay, kä yɛn cɔw män, yɛn män ti kɔn ti tekɛ cɔw kun. Tin cɔwdu tëëkɛ cieŋ wi̱i̱ kuɛn wän kä ca dak. Kä ciɛ wä jek ala bia wä te kɛɛl ciɛ riɛkdu. Duŋni wä nyama lat ji̱ kɛɛl. Ala mualku. Yiɛn kɛ piny gɔaa. Mualku yiɛn kɛ piny gɔaa buni kɛ pal kɛ wär kɛn cäŋ däär. Ŋi̱ni ɣöö nɛnɛ tëëk ram mi cɛytan mi a te lätni kɛ kui̱dɛ cɔwdu. Ɣöö nɛnɛ cia bi te kɛɛl family mɔ cia bia family te yɛn tɛnɔni. But pal Kuoth kɛ wär kɛn cäŋ däär kɛ ɣöö bɛ pal ji̱ kɛ ɣöö bɛ gaŋ ji̱. Kɛ ɣöö nyiäŋni nath i̱ nyiäŋ mi a päl ni guaydan i̱ pal ji̱ thi̱n i̱ ci di thi̱n. Bɛ wä ben thi̱n i̱ te ɣöö dɛ nɛ i̱ jɛn ciek ɛmɔ pal kɛ kɛ kui̱dɛ kä pal ji̱ kɛ nyin riɛrdɛ kɛn kui̱ ŋuanidɛ. Laŋä ni yɛ ɣöö nɛnɛ palɛ gɔaa kɛ kui̱ cɔwnikun. Ɛ ɣöö cɛytan mi di̱t ŋa̱ la̱t kɛ kɛ kui̱ cɔwnikun. Ɛ raan mual kɛ yieth piny gɔaa kɛ wär kɛn cäŋ däär ɣöö bi palɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ a thil cɛytan mi jek yɛ cɔwdä. Ɣöö ŋi̱ni tëëk ram mi a lät kɛ kui̱ri ni kɛ wäär kɛn cäŋ däär ciɛ tëëk ram mi pɛy jɛ. Kä kuɛlɛ pɛy ni cɛy-tan. Jɛn dee la̱r yɛn ɛmɔ.